Tuir Alfela nia observasaun, feto ho labarik barak nafatin sai vítima ba violénsia doméstika, maibé barak mak sei ta'uk atu hato'o keixa hodi prosesa tuir lei. Sesta ne'e Alfela halo lansamentu relatóriu tinan 2022 to'o tinan 2023, no hili membru Konsellu Diretiva Alfela nian ba períodu tinan 2025 to'o tinan 2028. Iha relatóriu ne'e hatudu iha tinan 2022 to'o tinan 2023, Alfela rejista vítima violénsia doméstika, violasaun seksuál no kazu sivíl sira seluk hamutuk 1200 resin, husi vítima sira-ne'e maioria feto no labarik. Tuir Diretora Ezekutiva Alfela, husi kazu ne'ebé sira rejista, hetan hotu asisténsia legál husi Alfela ho parseiru sira, maibé sei iha feto no labarik barak mak sei ta'uk atu hato'o sira-nia kazu hodi prosesa tuir lei, tanba la hetan mós apoiu husi família sira. Bazeia ba iha dadus ne'ebé iha mensiona iha relatóriu, mak kuaze dadus, kliente sira ne'ebé mak asesu ba sistema justisa formál, sira hetan akompañamentu husi Alfela, sira, tanba hetan reprezentasaun husi Alfela, sira sente forte atu hakat, maibé balun seluk seidauk brani atu hakat mesak, tanba ita haree katak ladún hetan apoiu husi família, sosiedade, atu nune'e hanesan ohin ha'u ko'alia katak sira ne'ebé lakohi lori sira-nia prosesu, tanba iha impedimentu balu iha família, iha sosiedade ne'e, atinje 3% ohin ha'u ko'alia ne'e. Ne'ebé ita haree katak la'ós ema hotu-hotu brani ona atu hakat ba justisa, maibé liuliu maka ema ho defisiénsia, maluk LGBTI sira. Hanesan ohin bazeia ba dadus katak ami iha transjéneru ema na'in-rua de'it. Seluk ne'e, iha mós sira seidauk brani atu bele hakat ba sistema justisa formál. Ne'ebé ita haree katak sei iha ema vulneravel barak tebetebes ne'ebé seidauk enkoraja an, ka seidauk fiar an atu hakat ba sistema justisa formál, wainhira sira hasoru kualkér kazu ruma ne'ebé hasoru sira. Tuir estudu demográfiku no saúde iha tinan 2016 mós relata katak feto hasoru violénsia fízika pursentu 33, no pursentu 40 feto hetan violénsia husi sira-nia parseiru rasik. Ho kazu ne'e, governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun sei esforsu hodi halo prevensaun ba kazu sira-ne'e. Dadus sira-ne'e seidauk ko'alia tan kona-ba impaktu husi violénsia ba vítima sira iha sira-nia moris atuál no futuru no ba sira-nia família. Governu liuhusi MSSI iha kometimientu boot atu asegura kanál MSSI nian liuliu ba implementasaun prioridade sira iha pilár tolu, kona-ba prevensaun ka intervensaun liuhusi servisu esensiál ba hirak ne'ebé esperiénsia violénsia. Tinan ne'e, MSSI servisu hamutuk ho Ministériu Transporte no Komunikasaun no apoiu husi parseiru dezenvolvimentu sira, kontinua aselera estabelesimentu liña solidáriu ka ita bolu hotline ho númeru 116, hodi fasilita progresu relata atendimentu ba kazu violénsia sira ho lalais no seguru. Husi kazu ne'ebé Alfela rejista, kazu tuan no foun ne'ebé mak daudaun ne'e sei ativu hela iha prosesu nia laran, hamutuk 2000 resin. Kazu ne'ebé mak Alfela rejista, violénsia doméstika pursentu 60, kazu violasaun seksuál pursentu 22, no krime sira seluk, no mós kazu sivíl hanesan alimentasaun, no mós kazu sivíl hanesan alimentasaun ba menores iha pursentu 15, no husi kazu sira-ne'e pursentu 91 prosesa legál remata ona. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.